Eh, Channel kali ini kita akan bahas soal RAM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banyak yang nanya, jadi Min, kalau mau upgrade RAM itu yang dilihat apanya? Oke, di sini saya jelaskan RAM itu ada beberapa tipe. Kalau saya tanya kembali ke customer, pasti saya nanyanya DDR berapa? DDR berapa, berapa giga, PC-nya berapa? Bisa dilihat di sini. Oke. Tim Erlin. Di sini DDR 4. PC-nya 2400 sama kapasitasnya 8 GB. Beda sama Hynix. Ini kapasitasnya 2 GB. DDR-nya PC 3. PC-nya 12.800. Oke. Ini DDR 4. Kita lihat dari PC. 4 GB kapasitasnya. PC ini DDR 4. PC-nya 2400. Oke. Ini RAM internal. Kalau rusak bisa diganti, tapi kalau di-upgrade enggak bisa. Laptop pun kalau misal ini enggak dipasang memori eksternal, laptop ini bakal nyala karena di internal motherboardnya ada RAM internal. Enggak semua teknisi bisa ganti chip RAM. Tapi selama rusak, Putrakom bisa. Tapi sesuai, chipnya harus sesuai sama chip yang lama. Nah, ini Asus X455LG. Jadi ini masih bisa di-upgrade ya teman-teman. Nah, kalau misal ada motherboard yang nggak bisa di-upgrade, itu yang nggak ada ininya. Jadi cuman RAM solder ini. Kalau kondisi nyala mau di-upgrade RAM nggak bisa. Oke. Solusinya apa, Min? Buat speednya supaya bagus. Solusinya cuman up SSD. Jadi kalau misal RAM nggak bisa di-upgrade, solusinya cuman up SSD aja. Gitu ya teman-teman. Semoga bermanfaat. Terima kasih.